De zonm in kondann lavi prizon pour lenportasyon drog eroin. Lakour Siprem i remann pour ankor en semenn sa zofisye Komisyon Antikoripsyon ki pe ganny detenir lo alegasyon koripsyon. Lakour Siprem in kondann de zonm lavi prizon. Zot aze 43 ek 33 an. Zot in kondann pour lenportasyon drog kontrole ek konplo pour enport drog kontrole. Sa ka i konsern sa 35.9 kilo drog ki ti ganny anmase an Mars 2015 par Lazans ki Lalit kont Drog, NDEA sa letan, La Misère. Dapre Lakour, sa drog ki ladan 23.47 kilo i pirman eroin, ti ariv Sesel par avyon sorti Dubai le 20 Mars 2015. Lakour i dir ki dapre levidans e temwen dan lanket, i prouve ki sa de akize, Neddy Micock ek Vivian Domingue, ti par deryer lenportasyon sa 35.9 kilo drog. An Me 2015, lazans NDEA sa letan ek Interpol ti pe rod zot akoz zot pa ti dan pei. Zot ti ganny deporte Kenya e retourn Sesel kot zot ti ganny arete an Fevriye lannen pase. Toulede in ganny sarze pour lenportasyon drog kontrole e osi konplo pour enport drog kontrole ki son santans maksimonm i lavi prizon. Avan pas santans, avoka sa de akize in dir ki son kliyan toulede i annan zanfan ki depan lo zot finansyelman. An plis, zot ti napa okenn rikord kriminel ziska sa ka drog in komanse. In osi dir ki drog ki'n sezi pa'n ganny sezi avek sa de akize personnelman e ki Sef Ziz i konsider sa 13 mwan ki toulede akize in rimann. Me Sef Ziz Mathilda Twomey in dir ki i annan ase levidans e i napa okenn dout ki sa de dimoun i kapab ganny sarze oubyen parey term lalwa i servi, beyond reasonable doubt. Sef Ziz Twomey in osi dir ki sa de akize pa'n montre remors e ki li i annan en devwar pour protez lasosyete kont drog ki i dir pe touy lazenes. In alor sarz Neddy Micock ek Vivian Domingue de fwa lavi prizon. Sa i pour lenportasyon drog kontrole e dezyenm sarz, konplo pour enport drog kontrole. Toulede, zot santans pou mars ansanm. Lakour Siprem in rimann pour ankor en semenn sa zofisye Komisyon Antikoripsyon ki pe ganny detenir lo alegasyon koripsyon kont li fer par en ansyen minis. Son avoka ti demande ki i ganny large lo kosyon, me prosekiter in dir ki pandan ki zot ti pe fer lanket dan sa alegasyon, zot in dekouver de lezot ka kont li ki zot pe osi fer lanket ladan. Alor zot dir si i ganny large, i kapab al enterfer avek lanket dan sa de nouvo ka. Nou rapel ki dan sa ka, sa ansyen minis ti raport avek lapolis ki sa zofisye ti demann li larzan e propriyete. Sa ansyen minis li menm li, Komisyon Antikoripsyon pe fer en lanket lo li, lo alegasyon koripsyon. Fondasyon Konservasyon bann Zil in dir ki napa problenm annan en fasilite sekirite ek sirveyans lo zil Assomption, me fodre ki i pa afekte proze konservasyon ek restorasyon lanvironnman lo sa zil Assomption, lo zil Assomption. Chairman Fondasyon Konservasyon bann Zil in fer sa lanons pour ki dimoun i konnen ki zil Assomption i annan en gran lenportans biodiversite pour Sesel. Sef Deta Mazor, Lyetnan Kolonel Michael Rosette, lo en vizit resaman avek medya, pe eksplike ki bor devlopman pou ganny fer lo zil Assomption. Zil Assomption i sitiye 27 kilomet sides avek Aldabra. Pandan vandswet, divan i vant pou al dan direksyon sorti Assomption pour Aldabra. Sosyete Konservasyon bann Zil, ICS, i dir ki enportan ki zil Assomption i ganny proteze kont polisyon e ki napa lespes anvayisan, sirtou zensek ek zwazo, ki kapab ganny anmennen Aldabra par divan ouswa kouran lanmer. Kot lakot sides Assomption, i annan bann din disab oter anviron 30 met par lao nivo lanmer, en keksoz inik ek sa zil, kot serten lespes zannimo ek plant i viv. ICS ti sinyen lagreman avek lakonpannyen ki devlop bann zil, IDC, pour ansarz konservasyon bann zil ki tonm anba IDC, sa i enkli Assomption. Chairman ICS, Adrian Skerrett, i dir ki enportan pour konserv e reetabli lanvironnman lo zil Assomption. I annan bann espes zwazo ki'n disparet, parey foubef, ki kapab retournen avek letan si sa zil i ganny konserve. We would like to see a multi-purpose solution for Assumption. One that, yes, involves surveillance and security for the country, but one that also involves conservation, rehabilitation of the environment, and perhaps some small-scale ecotourism, permitting continued access to the island for anybody who wishes to go there. I annan anviron 8 kilomet lans lo Assomption, kot bann tortidmer i servi pour vin ponn. Avan ki Assomption ti konmans ganny eksplwate pour gwano, konmansman lannen 1900, li ek Aldabra ti annan preski menm lakantite tortidmer. Konmela i annan anviron 200 tortidmer ki al ponn lo zil Assomption. Eksper dan torti, Dokter Jean Mortimer, i dir ki enportan ki bann devlopman ki ganny fer lo zil Assomption pa afekte reprodiksyon bann tortidmer. Zot zis bezwen fer sir ler zot fer facility ki pou eseye fer sa lans reste fernwar aswar. E osi en lot keksoz ki enportan, si zot met okenn keksoz parey en jetty, i tre enportan pou fer sir ki disab kapab pase. Si ou annan en zil, i enportan ki disab kapab bouze. Disab i fer letour zil, ou konnen. Alor, si ou met en keksoz parey en hard jetty oubyen en groin, oubyen en miray, ou kapab aret sa flow. E sa pou detri sa lans. Alor sa en keksoz ki zot bezwen mazinen ler zot pe koz lo jetties e Direkter Proze ek Lasyans ICS, Pierre-André Adam, i dir ki zot pa kont okenn devlopman lo zil Assomption, me i bezwen enn ki pou protez e sirvey sa zil, ki pou napa en move lefe lo lanvironnman e ki pa pou anpes restorasyon serten lespes lo sa zil. Nou an faver pour diferan rezon. Nou konnen nou pa kapab prezerv en zil dan, ou dir li, met li alekar e pa devlop li ditou. Akoz sanmenm sa ki pe arive dan serten zil, kot nou napa, ki sitan elwanye, nou napa okenn prezans lo zil ki allow pour serten aktivite ilegal pour okazyonnen lo sa bann zil. Alor, i enportan pour annan en swivi sirveyans pour asiste konservasyon. I travay dan en balans. Fondasyon Konservasyon bann Zil i dir ki zot annan plan pour met en sant ICS lo zil Assomption, e zot in kree en fondasyon pour zil Assomption pour konserv e reabilit sa zil, pour ki i enn bann meyer zil tropikal dan lemonn. Sa wikenn ti tour zabitan Praslin avek La Digue pour eksprim zot lopinyon lo sa proze propozisyon fasilite militer lo Assomption. Lo Praslin, lamazorite entervenan ti koz kont sa fasilite militer. Zot ti propoze ki fodre les lepep deside atraver en referandom. Serten ti annan krentif pour sekirite pei, lenpak ki kapab annan lo lanvironnman, parmi plizyer lezot pwen. Sa deba ki ti fer dan Sant Kominoter Baie Sainte Anne ti dirize par Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Didier Doglé, apre ki Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, e Lyetnan Kolonel Leslie Benoiton ti'n fer zot prezantasyon lo bann danze e lo sitiasyon dan lanmer Sesel, e osi lo rezondet pour annan en tel fasilite, bann partisipan ti poz kestyon e fer propozisyon. Ozordi zot in vini pour vin demann Lasanble lopinyon. Mon krwar zot in pran sa rit, zot in sey fer tren seval. Parski lopinyon piblik ou rod avan ou siny lagreman. Ki mannyer nou sorti dan nou lakaz demen bomaten nou ganny atake? Nou tande lo Lasanble, letan ti pas konvansyon pirat. Ti annan en parti pa ti kontan, en parti ti kontan. Pirat ti arive ti atak nou. Ti annan prop sitwayen ti anmenn Somali. Nou ti bezwen rod ed parti nou sitwayen Somali. Avek ki nou ti gannyen? Avek aletranze ki nou ti gannyen? Si i pa pou sanz nanryen dan sa lagreman, akoz zot pe gat zot letan e zot pe gat nou letan? Sa sipoze ti deza ganny fer depi avan zot siny sa lagreman. Enn bann konsern ki ti leve dan sa deba, se ki gouvernman in siny sa lagreman pour en peryod 20 an avek gouvernman Lenn. Serten partisipan ti anvi konnen si i annan provizyon pour kas sa lagreman si zafer pa mars byen, ouswa si sa lakor i kapab ganny sispann avan sa peryod 20 an. E avan ki 20 an i ariv son ekspirasyon, gouvernman Sesel oubyen le gouvernman Endyen i kapab termin sa lagreman. E zot bezwen donn kanmarad en preavi pour dir ek zot, ek kanmarad, pour dir nou, nou pa anvi renouvle sa lagreman. Me si zot anvi renouvle, then i kapab ganny renouvle pour en peryod 10 an. E avan sa 10 an i ariv son lafen, zot kapab ankor donn kanmarad en preavi, nenport ki antre zot sa de parti, pour dir nou pa anvi renouvle sa lagreman. E sa lagreman i pou selman an relasyon avek zestyon e bann loperasyon ki annan pour fer e maintenance sa fasilite. Lo La Digue, bann pwen ki ti sorti dan deba ti sa lakor ant Lenn ek Sesel i en fe akonpli. Eski Sesel pa ti kapab rod en led avek en lot pei apard Lenn, risk dezas si delwil i vers dan lanmer? E parey lo Praslin, Digwa ti osi demande akoz pa organiz en referandom pour Seselwa deside si pou annan sa fasilite militer lo Assomption. En ventenn partisipan ti'n rann lapel pour vin diskite dan lasal parwasyal Anse Réunion pour konn plis lo konteni sa lakor e konn plis lo sa fasilite ki sipoze ganny devlope lo zil Assomption. Parmi bann partisipan ti manm elekte pour Zil Pros, Noline Sofola, e administrater distrik La Digue. Ti annan bokou kestyon pour panel. Nou pa oule Endyen vin laba. Nou kapab fer lot fason. Donn nou en referandom, les Seselwa koze. Rod nou lopinyon. Ki son lentere ki i gannyen? I annan lezot pei, selman ziska ler nou ti negosye, sel pei ki nou ti kapab osi, ti oke pour fer sa bann fasilite lo nou kondisyon, sete Lenn. Sa ka i annan bilateral, byensir, i mutual benefit, ou konpran? Nou, byensir, i annan benefis Sesel, i pe ranfors nou sekirite maritim, e Endyen, zot annan prezans, byensir, lo nou bann kondisyon, lo sa zil. So, i annan osi en lentere. Konsern bann dimoun dan toulede rankont lo Praslin e La Digue, se ki pou arive avek bann propozisyon ki'n ganny fer, malgre ki lagreman ant Lenn ek Sesel in fini sinyen. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, i dir ki sa proze pou al dan en dezyenm faz si i ganny ratifye. Sa i rantre dan en lot faz ki sa komite konzwent pour sa proze i pou bezwen pran an kont ler sa proze pe ganny finalize, ler gouvernman pou aprouve, apre ler pou fer letid lenpak lo lanvironnman, sa bann pwen ki pe ganny leve la, la menm la kot i vin enportan. Ou war? Alors, i pa en bann meeting ki nou kapab dir napa valer. I annan meeting ki annan gro valer. Sanmenm sa nou pe apel dimoun pour asiste sa bann meeting. Bann rankont konsiltativ lo sa fasilite militer lo zil Assomption i kontinyen dan lezot rezyon lo Mahé. Demen rankont pe fer Anse Royale. Enn fwa ki sa lagreman i finalize, i pou al devan Prezidan, answit pou ganny met devan Lasanble Nasyonal pour ratifikasyon. Loder for ki bann zabitan Cascade ti pe santi yer pa neseserman annan keksoz pour fer avek sa delo ki sorti lo landfill, me plito i plis pour fer avek bann trou lo landfill kot i zet salte ki pouri. Parey bann salte ki sorti IOT. Sa bann salte i dekonpoze e vin bann labou e se sa ki pe anvoy loder. Sef Egzekitif Lazans Zesyon Salte, Flavien Joubert, in donn leksplikasyon an sa ki konsern sa loder apre ki zofisye sa lazans ti fer vizit lo landfill. Keksoz ki nou'n war, se ki i pa'n byen ganny kouver, pa'n byen ganny manage, e sa mank kouvertir ki'n fer ki loder in kontinyen sorti. Parey ou ti a remarke, yer apre ki en premye entervansyon ti ganny fer, loder ti'n desann, redwir en bon pe. Me ozordi, dan midi, dimoun in konplent ankor, senpleman akoz sa bann transe, avek lasaler soley, son dekonpozisyon i akselere e ou ganny ankor sa problenm. La mon pe debout obor kot zot pe dir i annan loder, parey ou remarke ou menm, nou pa pe santi en gran loder. Sa i leachate sa. So sa i nou dezyenm issue. Nou dezyenm problenm ki nou annan kot landfill, se ki i annan en ekse bann leachate ki sorti anba landfill, ki'n koul dan sa sistenm ki sipoze fer koleksyon, e akoz ki sa plan tretman pa pe fonksyonn byen, alor i annan en overflow ki'n vin la kote landfill. Me selman, i pa li lakoz sa loder. Lazans Zesyon Salte in dir ki zot in fini rod solisyon pour fer fas avek sa problenm loder. Sa problenm sludge pit, nou konpran ou dir en problenm ki demann en lentervansyon irzan. E nou'n koz avek Star, nou'n donn zot lenstriksyon pour ki zot met en kouvertir apropriye. Aparaman ti annan en problenm masin, me zot pe fer laranzman pour met en kouvertir solid ki kapab anpese ki nou ganny problenm loder avek sa bann sludge pit. E sa i merit ganny fer dan prosen 24 er. Lot keksoz ki nou pe fer, se ki pour sa leakage, leachate ki nou annan, nou pe servi nou sistenm ki an plas, me selman menm si i pa pe fonksyonnen, annan serten defo teknik avek, pour nou resirkil sa leachate lo landfill 1. E sa nou'n deza fini konmans fer, e nou pou kontinyen dan bann zour ki vini. Nou sistenm deza pe marse la pour nou ponpe, en fason ki i ariv pa anba nivo ki kapab koz en overflow, ki fer ki apre en peryod ponpaz, nou ekspekte ki sa nivo sa bann leachate ki ou war in sape la, i pou redwir, e fodre espere nou napa okenn problenm. Me selman parey mon'n dir, i de diferan issue ki fodre, i enportan ki nou kapab ganny byen kler. Lendonezi pe rod sipor Sesel pour son kandidatir pour en syez lo Konsey Sekirite Nasyon Ini. Anvoye spesyal Prezidan Lendonezi in vin isi lo sa misyon, i ti rankontre Prezidan Danny Faure ek Vis Prezidan Vincent Meriton bomaten. Sa anvoye spesyal, Dokter Hassan Wirajuda, en ansyen minis zafer etranzer, i vin isi la ki son pei pe konteste pour en syez lo Konsey Sekirite Nasyon Ini pour rezyon Lazi Pasifik. Maldiv i lot pei ki'n met kandidatir pour sa syez. Sa eleksyon pou fer ver milye sa lannen kot tou manm Nasyon Ini pou vote. Dokter Hassan i dir ki Lendonezi i dan en pli bon pozisyon pour ranport sa syez e ki son pei pou kontinyen fer zefor pour promouvwar lape e sekirite enternasyonal. Such as in dealing problems of restoration of sovereignty in Cambodia, of the internal domestic armed conflict in the Philippines, we are the mediator or facilitator. But likewise, we've been since 1957 contributing to the UN peacekeeping operations in Sinai. The second large operation was in Congo in 1960. And now we have about 300 troops in member in, also in Congo. Used to be in Sierra Leone. We have now in Darfur, 400 of them, police force, but also one battalion in southern Lebanon, one naval ships patrolling the coastal water of Lebanon, one battalion in Haiti. And that's why we hope that by sitting as non-permanent member, we expect to contribute more. Son vizit isi in osi en loportinite pour diskit lo relasyon bilateral ant Lendonezi ek Sesel. I annan anviron 300 Endonezyen ki pe travay dan servis endistriyel isi Sesel e posibilite pour agrandi sa korperasyon ti en topik ki ti ganny diskite par sa diplomat endonezyen avek Prezidan Faure ek Vis Prezidan Meriton. Zot in osi koz lo posibilite annan korperasyon dan proze konstriksyon lakaz, lagrikiltir lamarin ek formasyon dan prodwi artizanal. E sa size drog ti osi monte. Both President and Vice Presidents are expecting us to work closely on drugs. Indonesia has been the target of drug smugglings. Last month, our authority confiscated 1.6 tons of drugs smuggled from countries in the north of us. But it's not only preventing, but the equal importance is the process of rehabilitation. It is in this area that Seychelles government is interested also. Dokter Hassan pou kit Sesel Merkredi. Eleksyon parsyel Anse Boileau in deroul dan en fason zis, lib e transparan. Sa i fason ki Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, in dekrir sa eleksyon dan son rapor. Sa rapor ki konpri wit rekomandasyon ti ganny prezante avek Komisyon Eleksyon apremidi. Obzervater lokal Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, ki ti obzerv eleksyon parsyel pour distrik Anse Boileau, ki ti fer le 24 Fevriye lo Praslin, Ile Perseverance e kot lakaz dimoun aze, e le 25 Fevriye dan distrik Anse Boileau li menm, in dir dan zot rapor ki tou keksoz in deroul dan en fason zis, lib e transparan. ARID in propoz wit rekomandasyon: plis ledikasyon sivik pour voter, amelyor e met standar pour donn formasyon bann dimoun ki travay avek eleksyon, revwar lakantite letan ki kandida ek parti politik i gannyen pour fer zot kanpanny lo televizyon ek radyo, etabli bann standar pour bann prosedir eleksyon, Komisyon Elektoral i devret etabli prosedir ler i annan en sanzman chairman alafen zot manda, konsider pibliy rezilta eleksyon an deor apre ki stasyon vote in fermen, menm si zot pa ankor fer lanons formel, met an plas en mekanizm pour dimoun anmenn zot konplent. I annan de nou bann obzervater ki ti ganny alerte par en azan parti politik ki annan serten dimoun ki pe fer kanpanny pour anpes dimoun al vote. Me sa in vin zis konman en konplent. Nou menm, nou pa'n vwar sa pe deroule, nou'n rikord li konman en konplent. Se pour sa rezon, enn bann rekomandasyon ki nou'n fer, se ki pou annan sa ki nou apel en complaints mechanism, ki vedir ou annan ou en striktir an plas ki permet ou deal avek bann konplent. E la nou pe dir depi avan vote, zour vote e menm apre. E pour nou sa i tre enportan, i kapab rezoud en kantite problenm, i kapab osi ede pour anmenn plis larmoni e pour ed prose pour vin pli transparan. Bann manm in demande ki provizyon i ganny fer pour met bann fasilite pour dimoun ki annan dezabilite al vote. Nou rekomandasyon se ki bann stasyon vote i pli friendly pour permet bann dimoun ki annan bann limitasyon fizik pour zot kapab egzers zot drwa. Nou'n osi demande ki evantyelman nou annan papye, sa ki nou apel bann papye vote spesyal pour dimoun ki aveg, pour ki zot kapab vote zot osi. E sa nou krwar ki nou en pti pei, nou kapab enplimante tousala, e si Komisyon Eleksyon i met lanfaz lo la, nou a kapab vwar ki bann dimoun ki annan limitasyon fizik i osi kapab partisip pli aktivman dan sa prosesis demokratik. Zofisye ki ti ansarz stasyon vote Anse Boileau, Madanm Dora Ernesta, i dir ki konsernan diferans dan lakantite letan ki kandida ek parti politik i gannyen pour fer zot kanpanny lo televizyon ek radyo, zot pa kapab fer nanryen akoz se lalwa ki dir kantite zot devret gannyen. Sa bann rekomandasyon, nou war i ase valid e menm nou osi, nou prop, nou fer serten obzervasyon e nou ava fer nou mye pour nou ankadre ki laprosenn fwa ler annan eleksyon, i ava annan ankor amelyorasyon. Me an sa ki konsern rekomandasyon pour pibliy rezilta avan ki lanons ofisyel ganny fer, i dir ki zot ava regarde mannyer zot kapab fer sa. Landrwa kot nou gannyen pour nou fer nou conduct nou voting la, i pa telman at least ideal. Me wi, nou try to cater, nou try to, nou kapab dir sa, nou amenaz li en pti pe. Wi. Me ki nou pe dir, si ou fer en kopi an plis, e i ganny stick deor laport, mon konnen Msye Elizabeth in al obzerv bann eleksyon deor, i konnen ki mannyer sa i ganny fer. Kot zis sa rezilta i ganny met an deor. Lekel ki pou vwar sa, si nou bann dimoun ki la? Piblik. E nou fermen, nou pa ankor donn rezilta, nou fermen, nou ankadre tou nou keksoz, non? Wi, me selman rezilta i vin piblik. I an deor ou stasyon, ou konpran mwan, kot dimoun i kapab vwar. Sa rapor pou ganny partaze ek bann partener lokal e etranze tel ki SADC. Lo semen La Misère bomaten, an desandan La Louise, apre Viewpoint, en bis SPTC ti tap dan miray e baraz feray. Sa ti ver 10 er bomaten. Sa bis ti sorti Port Launay e ti pe desann anvil. Dapre serten temwen ki SBC ti koz avek, i paret ki drayver bis ti'n dir ki fren ti'n kase e desizyon pli apropriye dan sa sitiasyon sete pour li apiy bis avek sa miray. SPTC in dir dan en kominike ki sa bis in ganny anvoye kot stasyon ki teste veikil parey bann prosedir normal dan kad lanket endepandan ki i pe fer. Dapre SPTC, ti napa personn ki'n ganny blese. Demen, Lasanble Nasyonal pou zwenn pour son premye rankont pour sa lannen. Sesyon demen pour enn ekstraordiner, i pou konmans 9 er bomaten parey labitid. Bann manm pou elekte en nouvo Speaker e apre Msye Philippe Arissol pou pret serman konman nouvo manm elekte pour distrik Anse Boileau. 5 er apremidi, bann manm pou rezwenn pour ekout diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Larepiblik, Danny Faure, pou fer. Apre sa, Lasanble pou pran en poz e pou rezwenn Vandredi le 9 Mars, kot dirizan lopozisyon ek dirizan zafer gouvernman pou donn zot reaksyon, e sa pou swiv apre par reaksyon lezot manm. Kolonel André Ciseau in konfirmen avek SBC ki pa'n demisyonnen konman Sef Egzekitif Lotorite Por, parey serten rapor lo Facebook pe dir. SBC in kontakte Kolonel Ciseau apre ki'n annan en tel rapor lo rezo sosyal e osi serten dimoun ki'n telefonn SBC e pe demande si sa i vre. E zis en pti koreksyon avan nou pas lo gran tit. Madanm Dora Ernesta ti sef zofisye eleksyon, sa eleksyon parsyel ki ti fer dan distrik Anse Boileau resaman. E parey nou'n dir dan nouvel, i ti zofisye ansarz sa stasyon, me sete pa li ki ti ansarz stasyon, me i ti plito sef zofisye eleksyon dan sa eleksyon parsyel. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.